Helo, sut mai? Sut ydych chi? Sut mae'n mynd? Ar ôl y ddamwain na. Sut mae'r goes na gyda chi? Ia. Dew. Ag Auntie Jane, sut mae hi? Neith i claddu ni gyd chi. Mae'n debyg iawn, does gennych chi ddim syniad pwy ydw i. Fenw i ydi Eludur Jones. Dwi'n chwarae fand yn enw Plant Duw, ella bod chi wedi clywed amdano nhw. Ydan ni dal efo'n gilydd, ydan ni ddim? Pwy sy'n gwybod? Dwi am ddeud ydan, jyst rhag ofn. Dwi wedi sgwennu cwpl o bethau S4C a Radio Cymru. Mae gen i nofel ar y ffordd, Y Porthwll, edrychwch allan am hwnna. Mae gen i wefan am stwff geeky fel gemau cyfrifiadur a ffuglen wyddonol, video8.com, checiwch hwnna mas. Ac o'n i hefyd yn arfer bod yn ddigrifwr stand-up. A dyna be dwi eisiau drafod efo chi heddiw. My lovely, lovely, lovely horse, my lovely horse, running through the field. Where are you going with your fetlocks blowing in the wind? Rhyw 2 flynedd yn ôl nath bigwigs BBC Ecdau Radio Cymru benderfynu yn ei holl wybodaeth bod hi'n hen bryd i Gruff Meredydd neu MC Mabon fel mae'n cael ei nabod gan ei deulu a'i ffrindiau gynhyrchu sesiwn Ecdau newydd. Ac fel rhan o hwnna nath o ofyn i fi gyfrannu stand-up wedi'i recordio, ac o dan hwnna fysa fo'n recordio rhyw fath o soundscapes cerddorol diddorol, a o'n i'n meddwl bod hwnna'n brosiect reit dda i fod yn rhan o hwnnw fo. Felly nath ni recordio hwnna, ath o allan ar y radio, a mi roedd yr ymateb yn reit amrywiol. Oedd o'n mynd yr holl ffordd o dwi ddim cweit yn dallt hwn, dwi'n siŵr dwi'n licio fo, i dwi wir ddim yn dallt hwn, dwi byth yn mynd i rando ar Radio Cymru eto. Ac felly yn seiliedig ar yr ymateb hynod ffafriol yna, da ni di penderfynu creu album gyfa o'r un math o beth. Choose a joint of beef that looks appetizing with clear, bright, red, lean meat and firm, pale cream fat. A good joint must have a little fat in it. Ac felly, ar ôl hir ymaros, mae'r album Elixir, sy'n swnio dim bach fatha elidir, clyfar de, allan ar Awst y 4 yn ddigidol ar label Tarw Du. A mae'n album eitha swmpus, deu gwir, o gerddoriaeth a stand-up. Mae'n rhyw 70 munud o hyd, sy'n golygu, os da chi'n cychwyn siwrna gar o Gaerdydd, dydwch ac yn mynd i Gaernarfon, byddwch chi rando ar yr album yma rhyw 2 gwaith a hanner, achos dyna sy'n mae maths ac amser yn gweithio. A mae'n album eitha arbrofol. Gawson ni'n dylanwadu gan bethau fel Blue Jam, Chris Morris a Rantin E. Mine a Bill Hicks, ond dwi'n meddwl bod yna unrhyw beth tebyg i hwn yn bodoli yn y Gymraeg, sy'n rhywbeth i ddathlu o leia, ond ei bai bod y boi Dad i Dil na di wneud rhywbeth tebyg yn y 90au. Un dydd fyddai mor dda fo. Pan nes i recordio hwn, y bwriad oedd bysa fo'n marcio diwedd fan cyfnod cyntau fatha stand-up. Felly be nes i oedd taflu bob math o stwff o'n i'n arfer i berfformio'n fyw ar yr album. Ac ar ôl hynny, ar ôl i ryddhau o, y plan oedd peidio perfformio'r stwff yna byth eto, jyst dechrau efo llechen lan. Mae yna hefyd stwff yma, lot o stwff di gwir. Dwi roed i perfformio'n fyw o blaen, a mae'r naws y stwff yna'n eitha gwahanol. Mae'n fwy araf, mae'n fwy sarcastic, mae'n fwy blin, math o stwff sy'n ei ddim cweit yn cael get away efo i wneud ar lwyfan. Ond be nath ddigwydd go iawn oedd, nes i roi'r gorau i wneud stand-up yn fi yn ar ôl hwn, achos do'n i'm yn wneud o mor aml a fyswn eisio, a pan mae hwnna'n digwydd, mae dringo'r lwyfan yn dechrau teimlo fatha gwaith yn ytrach na phleser. Da chi'n go ail ddysgu'r grefft fwy neu lai bob tro da chi'n gwneud. Felly yn ytrach na marcio diwedd cyfnod, mae hwn yn gofnod o fy holl yrfau fatha stand-up, sy'n rhywbeth eitha neis, rhywbeth i'w drysori, dwi'n meddwl. Cofnod o yrfa stand-up nath Gillian Elisa unwaith, gefn llwyfan alw'n Good Sport, a nath papur newydd myfyrwyr Prifysgol Caerdydd alw'n ddim y boi mwyaf digri yn y byd, felly gynnwch chi hwnna.
Felly pa fath o stwff sy'n ar yr album? Wel, mae'n eitha amrywiol, digwyr. Mae yna bethau eitha pwysig, eitha dwys. Ochr yn ochr efo pethau hollol stupid. Mae yna sylwadau ar grefydd ac ar wleidyddiaeth. Reit wrth ymyl cyfeiriadau di-bwynt at y ffilmiau Police Academy ac Indiana Jones. Mae yna sylwadau eitha craff, dwi'n meddwl, am gymdeithas yng Nghymru heddiw. Math o eiriau da ni'n iwsio, math o fywydau da ni'n byw. Reit wrth ymyl anecdotes am fi mynd yn styc o dan giatia yn hwyledau cyhoeddus Abertawe. Dach chi'n gwybod, math o stwff allith pawb i neithio efo fo. Della di hwn ddim yn digon i chi, ella bod chi angen mwy o resymau i brynu'r album. Wel, beidiwch efo ni. Dwi wedi sortio chi allan. Rhestr fama o 98 o resymau dwi wedi cyfri i brynu'r album a'i drwyddo nhw. Rheswm 1, da chi'n nabod fi ac yn licio fi. Rheswm 2, da chi'n nabod fi ac yn gysau fi. Neith hwnna atgoffa chi pan mae chi sy'n iawn. Y rheswm 3, da chi'n licio MC Mabo na'i gerddoriaeth gymaint, da chi'n meindio rhyw dwat yn mwydro dros efo. Y rheswm 4, mae gennych chi fwy o bres na sens. Rheswm 5, nes i ddechrau rhedeg allan o syniadau fama, ysbiwch ar y llun ma o fi ar gan ceffyl. Rheswm 6. For a moment, it appeared to Sam that his master had grown and Gollum had shrunk. A tall, stern shadow, a mighty lord who hid his brightness in grey cloud, and at his feet a little whining dog. Yet the two were in some way akin and not alien. They could reach one another's minds. Gollum raised himself and began pawing at Frodo, fawning at his knees. "Down, down," said Frodo. "Now speak your promise." "We promises. Yes, I promise," said Gollum. "I will serve the master of the precious, good master, good Smeagol. Rheswm 97, da chi'n cefnogi diwylliant Cymraeg wrth brynu hwn. Be, da chi'n meddwl bod stwff yma jyst yn dod i fyny allan o dwll yn y llawr am ddim? God's sakes. Rheswm 98, dwi'n drist a dwi eisiau help. Hei, ti'n iawn? Na, ni ond sydd jyst neud rhyw fideo promo ar gyfer yr album comedy ma dwi wedi neud. Dwi'n gwybod pam, chwaith, neith neud brynu'r peth. Ti'n gwybod pam yr stingy di'r Cymru? Reit, jyst i neud pethau'n hollol glir, yr album Elixir gen i, Elidr Jones, allan yn ddigidol ar label Tarw D ar Awst y 4 o'r holl lefydd da chi'n arfer cael eich cerddoriaeth digidol. Gewch chi ddilyn fi ar Twitter, os da chi eisiau, @EliotSquash. Mae'r holl wybodaeth ar gael wrth gwrs o tarwd.com, so ni'n gwerthfawrogi i'ch cefnogaeth chi'n fawr iawn. Diolch yn fawr. Be arall ych chi'n mynd i wario'r pres yna fo? O'n i bai yn fwyd a diod ar bil Sky, da chi ar ei ôl i dim bach efo hwnna dydych. Mae'r plant angen tegana a dillad a da chi angen safio fyny ar gyfer gwyliau wrth gwrs, di pres ddim yn tyfu ar goed. A mae'r llyfr Stephen King newydd allan o fi, mae hwnna fod yn dda, dydi? Na i stopio siarad hwn. Na i stopio siarad. My lovely, lovely, lovely horse, my lovely horse. You're a pony no more, running around with a man on your back, like a train in the night, yeah, like a train in the... Hang on, bit of galon.